eke. We kaga. Na eke kam de singote. Ke kam de singote moto na. Oh. Okay, can you go this guy? Onye ade ko onye o dress ka ndị Nigeria ka mma na onye oya ma. Ebe an chọrọ ijara. Hello mon ami. Mon ami. Bonjour. Bonjour mademoiselle. Bonjour. Qu'est-ce qu'elle veut faire pour toi, quoi? Sorry, me anglophone, me English, French francophone, understand no well. Me English, me français. Parler français, moi je comprends pas English. Hi, Shineke. Onye o mele put comprape. I must ask somebody the meaning of this comprape. Not comprape. I am looking for somewhere. Woman like this. Tu veux courir? Woman like this. Why ebe ha na this woman where they stay. See, mon ami, konji, me, konji. Actually, me WhatsApp pipe. It's a woman like this. Hôtelez-vous now, hôtelez-vous. Vraiment, pardon, si tu ne sais pas parler français, moi je ne sais pas ce qu'il a fait pour toi. Ah, but I don't want to know about that. Can't you like that? No, not Abidjan. I said, hôtelez-vous, woman, hôtelez-vous. Na voto. Yes, na do avo auto volo hôtelez-vous. Les parcelles, les prados. Attends, mais je te demandais que voulez-vous, hôtelez-vous, c'est. Hôtelez-vous, es na Igbo. Hôtelez, where did they stay? Where woman? Hôtelez-vous. Hôtelez, vous, la votre vous. Et dans la no. Uku, c'est English ou français? No, not English. I want to understand. See, like this. See, mon ami. La nyanya. Oh, boy, nyanya kana boy. Kenya na boy na French nyanya. Like this. Bref. Where this? Dollar. Like this. The uku. C'est français on dit c'est. Where they are staying. Konji na atam, I want to watch up. You know where they are staying. Levu. Sala. C'est la boue, c'est la. C'est le même bête. C'est le même bête. Club. Attends, tu as quitté Nigeria. Club, na aboto. You know that music? Laja money. Oui, Laja. Ah, this is 1,000 of the highest currency in the whole world. Salah. Laja money. Petit. Donne-moi Salah. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 5, 4. 1, 2, 3, 4, 5. And big. Yeah, you stay in Nigeria. L'argent, donne-moi l'argent. I don't understand. See, show me. Me, you. T'as parti là-bas. Donne-moi l'argent. I will not give you yet until you show me the Uku. Mon ami, listen to me. Si tu ne donnes pas l'argent, moi, je suis chaud. Club. Donne-moi l'argent. Museum. Donne-moi l'argent. Musica. Donne-moi l'argent. Laja, donne-moi l'argent. Donne-moi l'argent. Musica, club. Makodi. D'accord. D'accord. Tu as parti. Hey! Donne-moi l'argent, il y a quoi? Actually, the problem. You sorry for a problem. Can even leave one Hey! Jesus Christ. Why you got my phone over there? You are a person can do you? Even may change you got some dumb papa. The sentence again, but I'm going. What does he have say? Somebody said no. Hôtelez-vous, couvre vous. Non. Vraiment, ici là, si tu n'es pas sorti, si tu n'es pas quitté ici là, il y a un vagabond, piqué, prends couteau, tu collectes l'argent. Moi, à partir. Si tu restes là-bas, Abidjan. Ah! Oh, yeah, but what you but fear what? God have mercy. Nah, anybody say ba ne club français.
Chineke, kedu ogbe m bịara abịa ihe asef? Kedu ogbe m bịara abịa ihe asef? Hey!